Oke guys, kita bayar dulu nih. B, ayo udah B. Jadi berapa total semua B? Tadi komplit pesen nih ya? Iya komplit. Berapa ya B? 15.000. Bayar dulu nih sama Babe nih. B, bayar dulu B. Ayo bayar 20, nggak usah kembali B. Ya, alhamdulillah. Ini ayah ada kenang-kenangan lagi nih B. Ini dari channel YouTube Ayah B, Ciduk Kuliner. Semoga ketupat sayur Babe Usup nih tambah laris ya B ya. Cepet habis tambah lagi rezekinya B. Amin. Oke, ayah pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pantun dulu nih B, ya. Kita pantun. Ikan sepat, ikan gabus belinya di Ciledug. Lebih cepat, lebih bagus. Yuk buruan kita ciduk B. Halo Sobat Cidukers anti galau, waduh anti galau ana maning baik. Nah kali ini gue lagi ada di Jalan Kemanggisan Ilir, Jakarta Barat. Kalau ke arah kiri gue menuju ke Tokem, Toko Kemanggisan. Ke arah kanan ini menuju bisa ke Slipi nih. Nah ini ada yang okjuk nih. Ini mau cari makanan, ada kulineran yang enak. Tapi sebelum kita ciduk, kita masukin dulu passwordnya. Duk-kidak-kiduk, ada kuliner enak kita ciduk. Oke, slebeo, muter, muter, muter. Nah, jadi ini patokannya ada ini nih, pintu gerbang. Nah ini masuk. Nah ini ada ketupat sayur nih. Ayo Be, silakan Be. Ketupat sayur. Assalamualaikum Be. Iya. Ketupatnya dong Be. Ini dengan Babe siapa nih Be? Usup. Babe Usup. Be, di sini jualannya dari jam berapa Be? Dari jam 6. Jam 6 pagi. Sampai jam berapa ini Be? Sehabisnya aja ya. Nah ini kalau ada Sobat Cidukers nih mau cari ini alamatnya Kemanggisan Ilir ya Be ya, Jakarta Barat. Nih patokannya masuknya bisa dari Tokem ya, Toko Kemanggisan nih. Nah terusnya ada gerbang nih, Babe nyempil ada di dalam nih pojokan. Be, seporsi harganya berapa ini Be? 15.000, murah bener Be. Telur, tahu, kentang. Telur, tahu, kentang, 15.000, murah bener. Kepat sayur aja berapa Be? Juga banyak yang mau beli. Oh begitu? Iya, capek. Ya kan ada orang makan banyak atau makan dikit. Oh, kebanyakan atau kedikitan, mau nambah gitu. Oh, mantep nih Babe. Jualan udah berapa lama Be? Udah lama banget. Oh, udah hitungannya udah puluhan tahun apa gimana Be? Nah, dari duit dari 1000 duit perak. Nah. Dulu Babe jualan berapa nih harganya? Dulu zaman dulu pertama kali jualan inget gak Be? Berapa Be? Masih setengah perak apa berapa ya? Dulu? Iya. Waduh, mantep Be. Be, ayo bikinin lah Be. Sepiring Be ya. Nah, komplit ya Be. Komplit. Iya. Sekarang kan? Sekarang Be, masa tahun depan Be? Kelamaan Be. Oke nih kita ciduk nih ke tempat sayur nih, Babe Usup nih. Jadi waktu itu B, Aye dikasih tahu nih B sama subscriber Aye nih B, katanya ada ketupat sayur Betawi yang enak B. Nah makanya Aye kemari nih B, pakai perosotan deh, pakai perosotan. Ayo. Perosotan. Oh. 1,5 ya, ketupat 1,5 cukup ya. 1,5. Banyak kan nggak tuh B? Oh. Emang biasanya gimana B? Jangan dibanyakin B. 1,5 umumnya. Umumnya ya udah deh. Ada juga mau 1, ada juga mau setengah. Oh gitu. Ada yang setengah. Oh, yaudah B, kagak apa-apa deh B. Udah 1,5 deh B. Ya. Lanjut B. Lanjut gitu. Oke lah. Lanjut aja. Wah ini sayur, sayurnya semur ya B ya. Pakai telur kan ya? Oh komplit B. Oh iya ada lah. Kentang juga ada lah. Wih. Tahu ada 2. Ada tahu, kentang, telur ya B. Wih mantep. Ajib nih kayaknya B. Tahu nih. Aduh. Ada kentang di belah 7 B. Ada yang nantang ayo maju B. Udah kayak palang pintu B. Sayurnya nih yang kita ciduk nih. Waduh, mantep. Sayurnya pakai apa ini, Be? Kacang, kacang panjang. Kacang panjang. Ame apa, Be? Sama labu siam. Iya, kadang-kadang ada paya. Oh, tergantung ya. Tergantung dapetnya aja. Tergantung dapetnya. Sayur kental juga, Be. Medok ya. Wih, mantep. Ya, wangi bener nih, Be, sayurnya. Ini pakai minyak wangi, Be, gimana, Be? Oh. Harum ya, mantep. Ini rempah-rempah ya, Be, sama bumbu-bumbu ya. Apa lagi nih, Be? Kerupuk. Oh iya boleh, Be. Sambal juga ada kalau mau. Sambal boleh di pinggir ya, Be. Iya, di pinggir piring aja, Be. Jangan pinggir jalan, terjauhan. Nah, sip dah, segitu aja dulu, Be. Ntar kurang gampang nambah, Be. Nah, apa lagi nih, kerupuk ya? Kerupuknya juga enak katanya, kata Ustadz dari Masjid Al-Taqwa. Oh, iya. Ustadz makan di sini juga. Iya, langganan nih, Be. Iya. Mas sekarang saya bawanya dikit. Kalau dulu bawa 120. 120 ketupat? Iya. Oh, sekarang bawanya berapa ya, Be nih? 50 biji aja ya. Oke. Nah, tua. Iya, Be. Yang penting ya mungkin Mbak Be buat nyari apa, sibukan aja, Be ya. Nah, biar nggak bete gitu. Kalau anak sekarang bilang bete, Be. Nah, ini kita ciduk ketupat Betawi Babe Usup. Nah. Halo Sobat Cidukers anti galau. Waduh, anti galau ana maning baik. Nah, kali ini gue lagi ada di Jalan Kemanggisan Ilir, Jakarta Barat 3. Sini dekat Tokem, Toko Kemanggisan. Ini ada ketupat sayur Betawi. Namanya ketupat sayur Betawi Babe Usup. Waduh. Gimana, penasaran juga rasanya? Tapi sebelum kita ciduk, kita masukin dulu paspornya. Duk idak iduk, ada kuliner enak kita ciduk. Sebelum kita cicipin, kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Nah, ini tampilannya kayak gini nih. Wuh. Wanginya aja udah kecium nih, Beh, sampai pasar Slipi. Oke, ini jadi sayurnya tadi sayur kacang sama labu siem nih sayurnya. Terus tupat, ini semurnya ada semur kentang, tahu, telur. Wah. Oke. Pantun dulu nih, Beh, ya. Ikan sepat, ikan gabus belinya di Ciledug. Lebih cepat, lebih bagus. Yuk, buruan kita ciduk, Beh. Mantep nih. Kita aduk dulu nih. Cobain dulu lah. Cobain dulu deh ini gimana rasanya ya. Garam apa kegaraman. Namanya orang bikin kebanyakannya kekurangan ada. Gitu. Wah, mantep. Ketupatnya ini lembut. Sayurnya nih ada pedes, ada manis, asin, semuanya campur deh. Rasanya harmonis banget. Ajib. Nah, sayurnya sayur ini nih, kacang panjang. Tapi karena udah dipotong-potong jadi kacang pendek dong, Bang. Ini kuahnya nih, enak pedes manis. Ini ciri khas ketupat Betawi nih. Wah, ada kerupuknya tuh. Dulu nggak pakai kerupuk. Dulu pakai apa, Bebe? Nggak pakai kerupuk. Sekarang ya masak. Jadi orang banyak kemarin kerupuk aja. Kentang ya kita coba ini. Bumbunya juga meresap banget nih. Kentangnya legit, enak. Kadang-kadang enak juga, ada kurang ada lebihnya. Ya maklum kurang dikit. Ini semut telurnya nih, tuh guys, tuh. Ense nih, enak sekali. Bener ense nih, enak sekali guys. Semur telurnya juga bumbu-bumbunya ya meresap semua nih. Mantap. Itu kamera. Oh, ada semur tahu. Mantap. Jadi tempat sayur Betawi emang udah langka juga nih guys. Nasi uduk Betawi masih banyak. Tempat sayur Betawi udah agak berkurang nih. Dulu ya udah di syuting itu di sinetron dulu. Di taman. Oh dulu syuting juga Be? Pernah di syuting? Masuk itu. Nggak masuk TV orang Masuk TV. Orang mah saya jalan ya. Terus mana nih? Gitu. Tapi emang bener nih, tempat Babe Usep emang bener-bener enak nih, Be. Bener. Langganan kok piring lu nggak yang pecah? Kagak. Oh suaranya kan ada pecah. Apa sih? Yang main Deon sama Depi apa? Mantap. Gitu. Babe alhamdulillah di usia yang udah tua ini masih semangat ya, Be ya. Wih. Ketupat sayurnya masih tetap lestari nih. Jadi emang kuliner Betawi emang harus dilestari nih, jangan sampai hilang, sampai punah, apalagi benar-benar sampai orang nggak kenal ya, Be. Dengan gempuran makanan-makanan kekinian ya kan. Udah pernah dibawa ke seberang laut, cuman di pesawat nggak boleh kuahnya. Iya benar. Mau makan 40 piring, Bu, besok katanya jam 5 harus siap, 5:30 pesawat berangkat. Bener Be, ajib Be rasanya Be, kuahnya juga nendang banget Be. Nggak tahu dah, kayaknya bikin nih. Oke, buat Sobat Cidukers, gue mau lanjutin makan ke tempat sayurnya. Setelah itu mau lanjut lagi jalan-jalan cari kulineran. Buat Sobat Cidukers, salam ME, makan enak. Jangan lupa makan enak, makan enak, makan enak.